Kaleeraq, illit qajartortartuunikuugavit qaannamik unammisartuussagaanni qanoq sungiusarnissaq qanoq akulikitsigisariaqarpa? Tassa pimoorukkaanni ullut tamaasa. Aamma apeqqutaasoorujussuusarpoq. Aamma ilinniutaasoorujussuusarpoq. Takkajaamik naatsumik parruteriarluni, paariarluni aamma ullut ilaanni takisuumoortarluni. Aammalu ilaanni mallersumi ima aalatillugu qajartorluni aamma imaattoq iluaqutaasarpoq. Imminut tatigineq aamma taanna pingaaruteqartorujussuugami. Soorlu mallilerpat, mallit akiornissaat taanna qaratsami tassami imaattumut eqqarsartaatsimut aamma taanna atagami, eqqarsartaatsikkut nukittusariaqarami aamma akiuussinnaalluni, akiuussinnaasariaqarami mallersumi. Ilai uippallertaramik. Taava uippallerneq ulorianartorujussuugami imminut aqussinnaajunnaartarami uippallerneq. Kattuffik. Qaannat Kattuffiat 1985-imi juulip ulluisa 31-anni. Aap. Pilersinneqarpoq. Aap. Taamanikkut pilersinnialerassiuk qanoq eqqaamasaqarpit? Tassa Sisimiuni Knud Rasmussen Højskoliani ataatsimeersuarneq ingerlanneqarpoq, tassami pilersitsiniarneq ingerlanneqarpoq. Inuppassuugut taamani peqatigiiffik 20 missaanniittut peqataagami. Taavalu utoqqartagut aamma ilaallutik soorlu Avannaaninngaanniit, Illorsuarmiukkut. Pavia Lynge, Nuuk. Pavia Lynge, Nuumminngaanneersoq. 107. Nuunnguaq Nuujoq. 107. 107. Aap, Nuumminngaanneersoq. Pingajussaa kaajallakkiartorluni. Kaajallaffissap tungaanukarpoq. Nakkutilliisumut talikkami soorlumi. Arlaannik. Ippigisaqarpoq. Suu. Imaassinnaavoq aamma qilusooqattaartoq. Naa, ingerlaqqippoq. Pissanganassaaq. Uniinnarniarnersoq imaluunniit ingerlaqqissanersoq. Taamaakkaluartoq unammisut assut nukittunaarpakka uanga, ippassaq naatsumik parruttoqareersorlu ullumikkut takisuumik parruttoqarpoq. Suu. Tassa pikkunartarami tulleriiaaginnartoq. Taama sakkortutigisumik unamminikuulluni aqaguani aamma taamatut unammeqqinnissaq. Unammineq nukippassuarnik atuiffiusarami. Tassa taamani kattuffilioratta utoqqartagut Uummannaminngaanniit tassa eqqaamasakka malillugit. Kaapaaq Bernhardsen. Taavalu Kaaleeraq. Kaaleeraq. Ima Karl Malakiassen. Kaaleeqqamik taasarpaat. Taavalu kujavariarutta. Maniitsumut Summulu, Samu Mathiassen. Kangaamiut eqqaani nunaqarfeerannguaminngaanniit. Taava Nuummi Didrik Petersen. Aamma Frederiksen. Puigularpara atia. Taavalu. Aap, aanalu Pavia Lynge, uiarfissaq. Uiariartorpaa. Qaqortuminngaanniit Iinaq Jensen piniartuusimasoq aamma. Nanortalimminngaanniit aamma peqataasoqarpoq. Aappilattuminngaanniit. Taavalu minnerunngitsumik Manas Matthæussen, Julialu Augustina. Isiginnaartut mitsimaarusuttat taavalu, takanna kissassiutaa. Paamiuninngaanniit Carl Samuelsen, Julialu Pulatta. Taavalu aamma Nuumminngaanniit Agnete Lundblad. Arnartaqarpoq aamma arlalinnik. Tamakku saloqquserisartut. Taavalu aamma minnerunngitsumik Timotheus Poulsen Atammimminngaanniit. Tassa taassuma peqatigiiffik siulleq allani inuusuttuni ilaqarluni aallarnerpaa. Taamatut piareersaasiorlutik Nuummi aallartitsipput peqatigiiffimmi siullermi. Taava Maniitsumi, Qaqortumi, Ilulissani, Sisimiuni aallartereerput taamani peqatigiiffiit 20 missaaniipput taamanikkut. Nunaqarfippassuit aamma peqatigiiffeqarput taamani. Avannaani aappaluttoq, Kujataani aappaluttoq, Tasiusaq, Qeqertarsuatsiaat. Nunaqarfippassuit aamma taamani peqatigiiffeqarput. Taava aamma taamanikkut malunnarluarpoq Upernaviup eqqaaninngaanneersut nunaqarfimmiut qajaq piniutigigamikku. Soorluuna umiatsiaaraq. Aap. Siulersortaasoq Nuunnguakkut nuivoq, tassa imaappoq. Ilimanarpoq Fritz Johansen suli siulersortaassasoq. Nuilivissaaq. Aanalu umiatsiaaraq siulersorti. Nuereerpoq. Aap, tassa Fritzi. Ilimanarluinnarpoq siulersortaasoq suli. Aap, aana. Taakkalu ilisarnarpoq. Siuttuulluni ingerlaartoq Fritz Johansen. Naggataamik kaajallakkiartorluni. Tassa Fritzi sisamassaani kaajallassavaa taava naggataamik ingerlaassalluni. Malinnittaa Jakob Peter Enoksen pissanganarpoq siuariarsanersoq imaluunniit kinguariarsimassanersoq. Tassa malugigakku Fritzi kaajallaffissaq utimut, tassa ilummut aallartorlu Jakob Peter nuigami Nuunnguakkut. Taava massakkut pissanganassaaq Fritzi sumut killissoq Jakob Peter nuissanersoq. Paasissavarput siuariarsimanersoq imaluunniit kinguariarsimanersoq. Aap, nunaqqataat qiimmassaapput. Aap, kaajallaffissami puttarut siulleq Fritzip uiarpaa. Jakob Peter suli nuinngilaa Nuunnguakkut. Soorluuna ilani katangaatsiarsimagai. Tassalu Fritzip naggataamik kaajallaakkiartussalluni. Jakob Peter suli nuinngilaq, Fritzip puttaqorigassaq kingulleq uiarluinnalerpaa. Aap, tassa uiarpaa. Naggataamillu kaajallakkiartornissaminut. Tassa ilumut aallarpuaani nuisoqarpoq. Tassa Jakob Peter, ilimanarpoq Jakob Peterassasoq. Aap. Tassa nikeriarpasinngilaq. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Ungasissusaa allanngorsimanngilaq. Pingajussaanik kaajallakkiartornermi. Sisamassanik kaajallakkiartussalluni. Jakob Peter suli malinnaavoq. Tassa apeqqutaassaaq naggataarnissaminnut nukitik sipaarsimaneraat. Takussavarput. Pissanganassooq. Aap. Aamma Nuunnguaq avaqqunneqarpoq massakkut, pissanganaq soorlu Jakob Petermut qanilleriarsimasoq. Jakob Peter. Taakkalu nuivoq startnummer 95, Angaju Geisler. Pingajussaanik kaajallaakkiartussalluni. Aap, Jakob Peter aana eqqissiivilluni imerpoq. Aallaqqillunilu. Malittaa tassa qanilliartuinnarpoq aajuna. Tassa immaqa soorluuna Hans Christian Olseniussasoq. 95. Qassi? 95. 95. Aap, Angaju Geisler, Ilulissat. Aap. Angaju, aap, pingajussaa tassa. Angaju Geisler, Ilulissat, tassa pingajussaarpaa massakkut kaajallallugu. Tassa kaajallannermi ataatsimik kinguaassimavoq. Kanuunaqqukkammi. Aajuna nuivoq, kinami taava. Ingerlalluavilluni. 106. Max Audenberg. Taakkalu aamma sisamassaanik kaajallaakkiartorlutik. 106, Ujarnaq Tobiassen. Tobiassen, Nuuk. Ukioqatimini siullutut inissisimalluni. Aammalu Max Audeberg, Tiniteqilaaq. Utoqqasaani angajullerni Max Audeberg tassa ingerlalluarsimaqaaq. Taama ingerlaannassagut normu 2-ussaaq. Imaluunniit tassami Fritzi qaanginngikkuniuk. 106 Ujarneq Tobiassen tassa sisamassaa. Kaajallakkaluttuarluni aana puttarusaneqquppaa siulleq. Malitsiinnarlugu Max Audeberg. Aamma uiagassaq uiariartorpaat. Tassa taakku siulliit Fritz, Jakob Peter, Ujarneq taavalu Max taakkua naggataassallutik saneqqupput, aajuna aamma alla ingerlalluarluni. Qassi? 63, tassa Sinni inuusuttuaqqani. Siullersaalluni Taakkalu imminnut sisamassaa siulliulaarluni kaajallakkiartorluni. Qassi? Kingorna tungaani 112. Abel Jakobsen, Qaqortoq. 112 Abel Jakobsen, Qaqortoq, aamma sisamassaa kaajallakkiartorpoq. Abel ajunngeqaaq. Tassa Parruffik sikualuppassuaqarami uiarterisaqattaajutigalutik ingerlaarpoq. Aamma nukkiornalaassaaq. Nuunnguaq nuisoqaat, Hans Erik Kleemann. Nuunnguaq nuisoq, Hans Erik Kleemann. Hans Erik Kleemann. Startnummer 122. Ukua startnummer allassimaffiit ulapinnalaarami akuleruteqqigamik, akulerikkamik. Aamma taakku Hans Christian Olsen, Nuuk. Sisamassaariartussalluni. Hans Christian Olsen, Nuumminngaanneersoq, sisamassaariartulerpoq aamma. Malunnartarpoq nuigaangamik, tassa uagut issiaffigisatsinninngaanniit napparsimaviup ataatigut uiarteriffissatsigut nuigaangamik qungujulasarput atitit taaneqaraangamik. Aap. Immaqa aamma illersuisut tusaagaangamik, sukataarutigilertarsimassuaq ilaa. Qiimmannartarpoq. Suu. Uku tulleriit saneqquasut eqqarsaatigalugu qanoq nikingatigippat? Taamaakannerpat? Tassa taamaakannerput. Aamma soorlu inuusuttuaqqat nukarlerni aana kaajallarikatappoq aamma naggataariartorluni. Taakkua ajunngitsorujussuupput. Inuusuttuaqqat tulliilu. Ujarnikkut, Sinniikkut. Tassa tulleriiaaginnaq nuiorassagunarput tullinnguuttut. Kisianni aasiit utoqqaanerusortaat taakku siullersaapput. Suli siuttuupput. Siuttuupput suli. Suu. Fritzikkut, Maxikkut. Ja. Hanseeqqakkut. Aamma angutini inersimasuni pissanganassaaq Arne Nielsen anguneqassanersoq nukarliunerusuninngaanniit. Ungasiani isiginnaarlugit ilulialuppassuaq akornanni qajartortut assut atornarput. Tassalu uku ingerlaartut tikiuteriarpata tullinnguutissapput arnat tuukkannanniuttut 20.34 ukiullit. Taakku piareersakannalereersinnaasuugunik. Tassaasut Ida Nielsen Nuuk, Nina Bech Markussen Nuuk, Berthe Reimer Søholm Ilulissat, Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuuk, Uiloq Olsen Qaqortoq, Karen Maria Jensen Ilulissat, Aminnguaq Mathiussen Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Sorina Broberg Ilulissat, Angerla A. Olsen Nuuk, Manumina Joel Poulsen Nuuk, Louisa Jensen Ilulissat, kiisalu internationalimik peqataasoq Pia Jensen. Taakku piareersakannalereersinnaasuugunik. Kaallanngitsut suli katitaangaatsiarsimagunarput. Kisianni nuisoqaqqilerunarpoq. Nuunnguaq avaqqunneqalerpoq massakkut, avaqqunneqarpoq. Tulleriiaaginnarunarput. Taakku John Eliassen Ilulissat sisamassaaneeriartussalluni. Tassa John Eliassen. Kinguninnguanilu Karl Johan Thomsen Ilulissat. Karl Johan Thomsen. Ukioqatigiinni nummer 2-tut inissisimalluni. Aapoqaasigineqarpoq aamma Nuugaarsuup sannguffissap puttaqutip, Fritz Johansenip puttaqut uileraa siulersortaalluni. Hanseerarpasittoq soorlu. Saneqqutaa uninngavoq. Nuummiorpaluppoq aamma, Nuummiorpasippoq saneqqutaa. Nuisoqarpoq aamma Nuunnguakkut. Aap, tassa oqaatigineqarpoq Jakob Peter. Jakob Peter Fritzi qanilliartunngikkaa. Aakkua John Eliasen sisamassaarluni senioqquppoq taavalu klubbeqataa aamma. Taakkalu Dennis Jørgensen. Nuuk. Dennis Jørgensen, aana. Taava aamma umiatsiaarsortunik nalunaarfigineqarpugut. Sisamassaa. Pavia Lynge, Nuumminngaanneersoq, uniinnartoq. Aap, uniinnartoqaqqissimavoq. Tassalu Pavia Lynge, Nuumminngaanneersoq, unippoq. Tassa taanna immaqa takusarpugut uani Hans Seeqqap senioqqutaa uninngasoq. Aamma nissuminik qilutooqqarpasikkami. Tassa imaq nillertorujussuugami. Tassa taanna sillimaffigisassaagami. Taama nillertigitillugu qanoq arlaatigut oqorsaateqartarpat iluameersumik issiaffeqarnissaminnut? Tassami illersuuteqartussaapput. Nalunngilaa imaq nillertorujussuusoq. Sillimaffigisussaavaat aamma. Taamaasiorsimanngikkuni tassa qilusoornissamut qanittuararsuuvoq. Tassa qaannamik unammersuarneq Ilulissani ingerlanneqartoq ullumikkut marlunngornermi juulip ulluisa 11-aanni takisuumut parruttoqarpoq. Angutit takisuumut parruttut naammassippata KNR1-iminngaanniit KNR2-mut aallakaatitsinerput nuussavarput. Taamaattumik qaannamik unammersuartut soqutigisallit isiginnaartut malinnaasullu KNR2-kkut malinnaasinnaassapput. Tassa ukua naammassippata. Tassa taamatut pilersaarutaavoq. Aap. Kisianni taava KNR2-kkut arnat inersimasut, angutillu inersimasut isiginnaarneqarsinnaapput. 101. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, nuivoq. Massakkummi mikrofonigagu ungasippalukkakku aaqqippoq. Taavalu Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Kaallakkiartussalluni. Amerlanerit naggammik kaajallapput, kisianni aamma kingussaasoqarpoq ilaa. Aap. Ja. Tassa ilimanarpoq. Siullerminngaanniit, siulersortaasuminngaanniit kaajallannerit marlungajaat kitalaasoqassaaq ilimanarpoq. Taanna kinguariartorami ilaa. kinguariartoruni. Aap, Fritz Johansen. Naggataaq kaagallalluni tassa. Apuukkiartorluni suli ingerlanini allanngortissimanngilaa. Tassa ukunani utoqqasaani angajullerni Fritz ajugaanissaa ilimanarluinnarpoq. Taavalu Jakob Peter Enoksen ukunani utoqqasaani nukarlerni. Aap. Fritzi. Fritzi. Tassa ingerlaannaq allanngortinneq ajoramiuk. Nukik. Aap. Qitini qasuersartilaarpaa tassa. Aap, nuisoqaqqippoq. 103. Suu. Aap. Kuluk. 104. Taakku nuivoq Kuluk J. Poulsen. Aap, 104, Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Sisamassaannik kaajallassalluni. Aap, tassa kalerriunneqarpoq Fritz Johansen siulerparrunnermi siuttuusup napparsimavik qanilliartoraa. Tassa napparsimavik ataaniittoq Nuunnguaq qanilliartorpaa apuukkiartussalluni. Tassa maannamut parruttut aallartinneranniit akunneri marluk 5 minutsillu ingerlareerput. Aap. Tassa imaappoq Fritzi sukkaalleriarsimanngippoq. Takusinnaanngorparput umiatsiaq siulersortaasoq, Nuunnguaq. Nuunnguaq nuisoq. Tassa Fritzi nuilivissaaq. Fritzi ingerlarsorpoq. Gummibådimiittorooq paarlatsikkusuttoq ikiuuttoqarusukkuni. Taakalu siulersorti. Jaap, Fritz Johansen Nuunnguaq nuivoq. Nuivoq. Kisianni tassa taamak ingerlaarsortigaluni. Fritz. Fritz Johansen, Ilulissat. Utoqqasaani angajullerni 50-inik 59-inik ukiulinni tassa peqataavoq. Aanalu Fritzi apuukkaluttuarpoq, atorsimavai 2 tiimit 7 minutsit. Tassa Fritz Johansen, Ilulissat, takisuumut pissartanngorluni. Maannakkut apuuppoq atorlugit 2 tiimi 8 minut missaani ilaa. 7 minutter. 2 tiimi 7 minut 30 sekundit. Aap. Jakob Peter qanormi taava inissisimava? Qajaq niuniaraat. Pavia Lynge Qajaq Nuummiooqataasut ikiorsinnaagunik imaluunniit qanittut ikiuussinnaasut. Jakob Peter taamatut ingerlaannarsimaguni nuilissagaluarpoq. Aanalu. Startnummer 104, Kuluk J. Poulsen, uniinnarluni nalunaarpoq. Tassa nalunaarutigineqarpoq, startnummer 104, Kuluk J. Poulsen, Nuumminngaanneersoq uniinnartoq. Jakob Peter Enoksen nuitsiivarput, aamma taanna pissartanngortussaavoq utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit peqataaffigigami tassa siulersortaagami. Unammeqatimininngaanniit qaangerneqarsimanngikkuni tassa pissartanngussaaq. Nuivoq. Aap. Taakalu. Jakob Peter Enoksen, Nuunnguaq. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Avaqquppa. Nuivoq. Ukioqatigiinni 35-49 ukiulinni normu etsitut inississalluni. Aap, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Tassa taakku tamarmik apuuteriarpata arnat tuukkannunniuttut aallartissapput 7.34 ukiullit. Piareersalereersinnaagunik. Aap, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. 2 timer. Aana. 11 minutsit. Apuulluinnarpoq. Nukinnik kingulliit atorlugit sukkalisaarluni apuuppoq, paasineq oqullarlugit, tassa pissartanngorpoq. Utoqqasaat nukarlerni atorlugit naak. 2.11.30 missaani. 2 timer 11.30. Tulliigooq nuilersut napparsimaviataaqukkat imminnut qanittuaraapput. Tassa oqaatigineqarpoq tullinnguuttut apuukkiartortut qanillisut. Aammalu imminnut qanittunnguullutik apuukkiartortut. Ilimanarpoq Ujarneq aamma Maxi. Ujarneq. Aana tunuatiginnguani Maxi. Aap. Aajuna, Ujarneq. Maxilu ingerlaqatigiinnaasarlutik. Nuunnguaq avaqquppaat. Tassa Ujarneq inuusuttuaqqani angajullerni peqataavoq. Maxilu Audibert utoqqasaani angajullerni peqataalluni. Tiniteqilaaginnaanerpoq. Ujarneq Tobiassen Nuuk. Ukioqatimini siuttutut ingerlalluni 18-19 ukiulinni. Kingornatungaani Max Audibert tiniteqilaaq nummer 2-tut inississalluni. Ujarneq ajunngeqaaq, aammami Max tiniteqilaaminngaanneersoq aamma angusaq ajunngitsorujussuuvoq. Aap, Ujarneq. 2 timer 14 minutsit 40 sekundillu. Taavalu Max 5 sekundinik kingulliulaarluni. Quttasertoqarpoq. Aap. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta. Quttasertoqarami. Aap. Nuanniviuk. Aap. Tassa Fritzi, 2 timer 7 minutter. Taava tullersortaa Max Audibert tiniteqilaamik 2 timer 14 minutter. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Angutini utoqqusaajanni nukarlerni itsiusoq 2 timer 11 minutsi. Ujarneq inuusuttuni angajullerni ajugaasoq Nuumminngaanneersoq 2 timer 14 minutsi 40 sekundillu. Tikittarfiup eqqaa nuannersiartuaaq. Aap. Parruttat. Ingerlaarujoorput imminnut malerujoorlutik. Soorlu Abel Qaqortuminngaanneersoq. Aap. Aappaa. Nuisoqarpoq. Aap. Abel. Qaqortuminngaanniit. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq Nuunnguakkut nuivoq. Taakku nuivoq. Abel Jakobsen Qaqortoq. Aap. Malitsigalugu Sinni Tobiassen Nuuk. Ukioqatigiinni pissartanngussalluni. Aap. Abel Jakobsen. Aana. Ja. Utoqqusaajanni nukarlerni. Taava Sinni. Aamma taakku nuivoq Hans Henrik Kleemann Nuuk. Hans Henrik Kleemann. Aa, isiginnaartut, qitaasalaajutaat nillertarlusi. Tusaqquugassippassi. Aanalu apuukkanuttuarpoq Abel Jakobsen. Kaajallaqqinnassavagooq. Kinguninnguani Abel Jakobsen, Sinni Tobiassen Qaqortuminngaanneersoq tikikkiartortoq qiimaq. Aalaterillattaannguaq. Aap. Aap, apuuppoq. Tassa 2 timer 19 minutsillu Abel. Ujarneq, imaluunniit utoqqatserpunga, Sinni Tobiassen. Ataataa aana timaatungaani qisippoq. Aap, inuusuttuaqqani nukarlerni pissartanngorluni Sinni Tobiassen. 2 timer, 19 minutsit, 50 sekundillu. Torrak. Aamma Hans Henrik Kleemann 2 timer, 20 minutsit atoreerlugit apuuppoq. Aap. Hans Henrik Kleemann Nuumminngaanniit 2 timer, 20 minutsillu. Hans Christian. Aamma nuivoq. Hans Christian Olsen. Olsen, Nuumminngaanneersoq. Tassa nummer 3-nngoraluttuarluni. Inuusuttuaqqani Naak. Taakalu. Utoqqasaat nukarlerni. Hans Christian Olsen Nuuk. Nummer 3-nngussaalluni. K-45-imi imertitsisussanik amigaateqarpugut. Siallilaalerami uagut aallakaatitsiffipput. Sialussiuleratta. Assersuilaariarluta. Suu. Tassa Hans Christian Olsen. Apuulluinnalerpoq, Nuumminngaanneersoq. Aanalu apuukkaluttuarpoq. Nummer 3-nngussalluni. Hans Christian Olsen, Nuuk. Tassalu atorpaa 2.22. Aamma nuisoqarpoq taaka. Taakalu startnummer 95 sisamassaaneriartussalluni Angajuk Geisler, Ilulissat. Aanalu startnummer 95 sisamassaanik kaajattaakkiartorluni. Qanoq isiginnaartuun? Sisamassaalerpoq. Suli omgangi ataaseq. Angajuk Geisler. Ilulissat, startnummer 95. Imertitsisuni umiatsiaaqqaniluunniit ikiuuttoqarusukkuni maanga nalunaartoqarsinnaavoq. Imertitsisussanik. Umiatsiaaqqanuluunniit nakkutilliisunik ikiuuttoqarusukkuni. Nuisoqaliikkunarpoq aamma. Tassa Angaju Geisler Ilulissat 95-imi normulik inuusuttuaraavoq, inuusuttuaqqami 15-inik ukiulinnut peqataavoq. Malunnarpoq siunissamut aamma singusaatigissagaa pinertusaatigalugu. Uniinnanngilaq, apuunniarpoq. Tassa parruttut takisuumik aamma parrukkamik avissaartuutigaanniarsimapput. Nuisoqalersimagunarmat nakkutilliisut ilaat. Nuunnguup avataatigut nuipput. Aap, aajuna. Nuivoq. Taakku nuivoq Karl Johan Thomsen. Ilulissat nummer 2-tut. Karl Johan Thomsen. Inississalluni. Startnummer 96, Karl Johan Thomsen. Ilulissat tassa. Kinguninnguani apuuffissamut Tom Eliassen, qanilliartorpoq. Ilulissat. 144. Tullia. 144. 144. John Eliassen aamma apuukkiartorpoq. Nummer 4-issalluni. Umiatsiaaqqamigooq paarlatsikkusuttoq ikiuuttoqarusukkuni. Carl Johan Thomsen, Ilulissat, apuuppoq. Tassa atorpai 2 tiimit 31 minutsillu. Taavalu John Eliasen, Ilulissat, atorpai 2.31.30. Tassa aamma nuivoq. Taakku nuivoq Dennis Jørgensen, Nuuk. Aana. Nummer 2-tut inississalluni. Startnummer 125, Dennis Jørgensen, Nuuk. Tassa nummer 2-ugaluttuarluni. Angutit utoqqasaat angajulliit 50-iit 59-inik ukiullit, tassa peqataasut tamarmik Alkortip uniinnartoq eqqaassanngikkaanni apuupput. Tassani pissartanngorpoq Fritz Johansen, 2 timer 7 minutter 30 sekundillu, to-ulluni Tinus Qilaameersoq, Max Audibert, atorsimallugit 2 timer 14 minutsit 45 sekundillu. Treuvoq Hans Erik Kleemann, Nuuk, 2 timer 20 minutsit atorsimallugit. Fireerlunilu John Eliasen, Ilulissat, 2 timit 31 minutsit 30 sekundillu. Tassa apuukkiartorpoq Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq, nummer 2-ugaluttuarluni ulummeqatimini inuusuttut angajulliit 18-19 ukiullit. Aanalu Dennis Jørgensen apuukkaluttuarpoq. Isorartoorujussuaq ingerlareerlugu. Qanoq isiginnaartut? Aap. Ilaasa timaaninngaanniit erinarsorfigivaat qiimmassarlugu. Aap, tassalu Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq atorsimavaa 2 timer 34 minutsillu. Tassa taakkua unammeqatigiit inuusuttut angajulliit. Pavia Lynge uniinnarsimavoq. Ujarneq Tobiassen tassani 2 timer 14 minutsit atorlugit ajugaavoq. Dennis Jørgensen Nuummioqataa to-ulluni. Taava tikittussaq Malik Jensen Ilulissat taanna apuutissaguni nummer 3-nngussaaq. Tassa tamarmik tikissimaleriarpata tullinnguupput arnat tuukkannanniuttut 20-34 ukiullit. Ukuusut Ida Nielsen, Nuuk, Nina Bech Markussen, Nuuk, Berthe Reimer Søholm, Ilulissat, Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, Uiloq Olsen, Qaqortoq, Karen Maria Jensen, Ilulissat, Aminnguaq Mathiassen, Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Sorina Broberg, Ilulissat, Angerla A. Olsen, Nuuk, Manumina J. Poulsen, Nuuk, Louisa Jensen, Ilulissat, Karen Maria Jensen, utoqqatserpunga, Maren Jensen, Ilulissat, kiisalu Pia Jensen, International. Aap, Nuunnguakkut nuisoqalernarpoq aamma. Aap, nuisoqarpoq. Taakkualu nuivoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, nummer 3-tut inississalluni. Aap, startnummer 101, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Apuuffissamut ingerlavoq, nummer 3-nngoraluttuarluni. Tassa taakkunani uniinnartut marluugamik Ungaaq Jakobsen Qaqortoq aamma Kuluk J. Poulsen. Taakku marluk uniinnaramik. Suli ingerlavoq Angaju Geisler. 95-imi normulik Ilulissaninngaanneersoq. Tassa apuutissaguni nummer 4-nngussaaq. Aana tikikkaluttuarpoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. 2.38.30. Aap. Tassalu apuuppoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Nummer 3-nngorluni 2 timit 38 minutsit atorlugit. Taava uni skærmi takusinnaasatsinni startnummer 95. Tassa 95 tassa. Angaju Geisler ingerlaarujoorpoq. Imertitsisussanik gummibådini aammalu umiatsiaararsortunik ikiuussinnaasunik suli pisariaqartitsivugut. Ikiuukkusuttut maanga nalunaarsinnaagunik. Kaleeraq killiffissiuilaarta. Aap. Qanoq inissittoqarpa? Tassa uku siullersaallutik tamakkerlugit tikittut utoqqasaat angajulliit taakku nalunaarutigereerpagut. Fritz Johansen ajugaavoq. Max Audibert toulluni, treulluni Hans Erik Kleemann, firealluni John Eliasen, tassa taakku tamarmik tikipput. Taava utoqqasaat nukarliit Ungaaq Tobiassen. Taanna amigaataavoq allattukkaani malillugit. Imertitsisup ikiortussaanik gummibådinnguamik. Wilhelm Egede Nuumminngaanneersoq uninnikuugami. Gummibåd, hjælp, kom. Ungaaq. Soorlu. Ilaanngitsoq soorlu aak. 139 takunngilagut. Unissimassaaq. Aakanni inuttaa. Naa. Taamaakkut ilaasimanngilaq. Ja. Tassa unammisut arlaqaalukkamik. Uani allanngortitsigaangami kalerrinngitsoortarami siulaanni. Suu. Tassa imaappoq uku utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit tamarmik tikereersimapput. Uniinnartoqarpoq, aallanngitsoortoqarluni arlaqaraluarpoq ilaasussat. Kisianni tassa taakkua pingasut Jakob Peter Enoksen etsiuvoq, 2 timer 11 minut 30 sekundillu, toulluni Abel Jakobsen Qaqortoq, 2 meter, ila, 2 timer 19 minutsillu, taava treulluni Hans Christian Olsen Nuumminngaanneersoq, 2 timer 22 minutsit. Tassa taakku aamma naammassipput. Taava inuusuttut angajulliit 18-19 ukiullit taakkunani etsiuvoq Ujarneq Tobiassen, 2 timer 14 minutsit 40 sekundillu. Taavalu Dennis Jørgensen, aamma Nuumminngaanneersoq, toulluni, 2 timer 34 minutsillu. Pavia Lynge uniinnarpoq, massakkut amigaataavoq Malik Jensen. Tassa taanna tikittussaassaaq aamma. Taavalu inuusuttuaqqani tassa nukarlerni 15-19 ukiulinni Angaju Geisler Ilulissat startnummer 95 taanna. Ja, suli. Aamma amigaataavoq. Ja. Tassa kisianni arnat inersimasut tuukkannanniuttut tullinnguupput. Aamma takusinnaavagullu ilai tassa piareeqqasut. Tassa angutit takisuumik paarrunnermik peqataasut tallimariarlugu kaajallappaat. Taava arnat takisuumut paarruttussat ingerlaarfissartik marloriartussaassavaat. Tassa pappiaraatigut malillugit tassa taamaappoq. Ja, ja. Aap, tassa tikittussat kingulliit utaqqerujoorpagut. Unammiffimmi oqaluffiup ataani sissami aammalu avataatungaani aallartarfimmi. Takusinnaavagut umiatsiaaqqat pingasut Iluliamineq tipiartortut assigiartorluni paarruffissami aallarfiup eqqaaniittoq pingasuullugu illikartinniarsarigaat. Aap, tassa. Paarrunnermi aqutsisut paasiniaaffigigatsigit. Angaju Geisler Ilulissaninngaanneersoq startnummer 95 suli ingerlaarpoq. Tassa taanna kiserngoruuppoq. Pappiaraatitsinni Malik Jensen. Taanna Tassa Malik Jensen peqataasimagunanngilaq immaqa paasiniassaarpoq. Taava nalunaarutigineqarpoq Angaju Geisler ingerlaarluni puttaqut uiagassaq kingulleq uileraa. Tassa maanga tungaanut ingerlaassalluni. Tassalu kingulliup apuunnissaa utaqqinerani arnat 20-34 ukiullit piareersarsinnaagunik apuunniariarpat aallarniassammata. Suli umiatsiaaqqani ikiuuttussanik amigaateqarpugut aamma gummibådimi imertitsisussamik. Gummibådinnguaq maskiinaqanngitsoq. Arnallu 20-34 ukiullit uku piareersaqquagut: Ida Nielsen, Nuuk, Nina Bech Markussen, Nuuk, Berthe Reimer Søholm, Ilulissat, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk, Uiloq Olsen, Qaqortoq, Karen Maria Jensen, Ilulissat, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Sorina Broberg, Ilulissat, Angerlaq A. Olsen, Nuuk, Manumina J. Poulsen, Nuuk, Louisa Jensen, Ilulissat, Maren Jensen, Ilulissat, kiisalu Pia Jensen, international peqataasoq. Isikkivik. Isikkivipput. Alutornaq. Ilulissaniikkajuttuunani alutornartorujussuuvoq, ualimulli qiviartagara napparussuaq Ilulissat akornatigut ingerlarusaartoq. Ualimulli erserami aatsaat aajuna umiatsiartaa ersilerluni ingerlarusaarpoq. Illoqarfiup tungaanut tikikkiartorusaarluni. Qassit tiimernerpaa taanna isorartussuseq annertunngikkaluarpoq. Tiimi qassit atornerpai. Tingerlaat. Napparutikkaarujussuaq. Aamma isikkivipput tassami ullormiit ullormut allanngorartuarami iluliarsuit avatangiiserisagut ilaa. Aap. Angisoorujussuit isigisinnaavagut. Naqaq ingerlaarujoortut iluliarujussuit. Paasisinnaavara Ilulissat takornariaqarfissuummat. Aap. Piffissap taamaalinerani akunnittarfiit ulikkaaqqaseqattaarput. Aap. Tassa taamaassagami. Aamma malunnarpoq takornariat angallanneqaqattaartut. Tassa avaqquajuarpoq takornariarnermi atorneqartartut angallassuit avaqquttaqattaarput. Ilimanarpoq sermermiut tungaanut angallanneqartarsimassasut. Aap. Soorlu kingulleq. Aap, kingulliup tassa inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasup Angaju Geislerip Ilulissaninngaanneersup tankersuit avaqquppaluppai, tassa ungasigunnaarpoq. Ingerlaarujoorpoq. Ingerlaarujoorpoq. Tassa apuunnissani pingaartillugu anguniarpaa taanna apuunnissani. Aamma ilaasa pingaartittaqaat. Pissassaatigisimassavaa? Tassa ungisaatigisorujussuussava siunissami. Atukkani massakkut sukasaatigissagami. Ullumi kattuffik eqqartutsiaratsigu tassa Qaannat Kattuffiat. Aap. 1985-imi aallartinneqarmat massakkut ukiut 37-nngulerpaat. Aap. Maannamut tassa oqarsinnaavugut siulersuisut ukua allat tassami siulersuisuni ilaasortaapput. Pilersitseqataanikuulluni taamatut suliniutigisimasarsi. Maannamut taamatut ingerlanera qanoq misinnarpa? Tassa timersuut tassami siulitta taanna kulturiminni tunniussaat tammarneruersaartitsineq aamma. Timersuutinngortillugu suliarinikuuarput. Aamma naqqaninngaanniit ineriartortitaavoq. Unammeriutsit ila unammissutisuut qanoq iliorneqarnissaat malittariassat tamakku pisariusuupput. Taamaattumik suli maannakkumut ingerlanneqarlutik ingerlanneqartuarnerat nuannersorujussuuvoq inuusunnerninngaanniit. Piumassusillit tassa tamakku inuit inuusuttut eqeersimaartut pingaaruteqartorujussuupput taamatut suliniarnerat. sunniuttarami inuiannut tamanut. Unammissutissat aallartinnerani ukua unammersuartut aallartinneraninngaanniit unammissutisoorlu. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi periutsit amerlasoorujussuupput. Aap. Tamakkua aamma immikkut eqqarsaatigilluarneqaqqissaarlutik unammissutigineqartarsimassapput. Tassami uku taakkua annertunerusumik utoqqartattut ingerlateqqinnikuuaat, taava uagut unammissutinngortillugit pointilersuutai tamakku assigiinngitsut anguniagassat suliarisimavagut. Taava minuttariassat naleqquttunngorsartartuarlugit ingerlapput. Qanoq naleqqussarlunga? Tassa naqqaninngaanniit aallartikkatta naammattoortaratigut ilaanni iluarsisariallit. Ila aallaqqaammut nalusaraluagut paasisarpagut iluarsisariallit. Taava tamakku minuttariassat naleqqussarnerani allanngortissaqattaarlutik iluarsaappagut. Taakku piareersarujoorsinnaagunik. Soorlu assersuutigalugu kinngusaqattaarneq siullermik killeqartinngilarput. Inuup nammineq aalajangissavaa qasseriarluni, periagassaq makinngitsooruni qasseriarluni makeriassanerlugu. Ila. Tapaasivarput sivitsuuttoortarpallaarluta aallaqqaataani unammigaangatta. Ullaakkut aallartikkaangatta ilaanni unnuarsuarmik ingerlaarluta. Taava taanna ingasagalugu oqarpugut killeqartariaqarpoq. Taava taakku kinngusaqattaarutit 20 missaanniittut periarneqassapput nalunaaqutap affaa, akunnerata affaa, tassa 30 minutsit. Taakku iluanni, taakku makereerneqassapput, taava pointilersorneqassallutik. Aamma allunaariaqattaarnermi taamatut. Aamma minutsit 30 makeriagassat 72 siumut, tunumut, saamimmut, talerpimmut, taamaasigaanni makeriagassartai 300-ungajaapput. Kakkaak. Minutsit 30 ingerlanerani imaattugassat, makinniagassat. Sungiusarluarsimasut periagassat pointeqarnersai makeriaqattaartarpaat. Taamaalillutik pointit annertunerpaat anguniarlugu. Allunaariaqattaarnermi taakku unammissutit suliarilerassigit pinngitsoorasi aamma misissueqqaarsimassuusi. Ilaana aallaqqaammut taakkua ilisimaneqarpallaannginnami nunatsinni. Ila maani kitaani pingaartumik. Nuummi sungiusarfeqaratta 86-imi. Ikittuaraannguit perigassat kisianni immaqa tallimat arfinillit tassa ilisimasagut. Aamma taakku siulitta utoqqartartut tunniussinnaasaat taakku kisianni eqqaamavaat ila. Taava uagut misissuilluta atuakkat assigiinngitsut misissorlugit. Aanalu Nuivoq. Startnummer 95. Misissuilluta katersorpagut periutsit assigiinngitsut. Taavalu takunikuunagit qanoq iliorneqartartut. Taava oqaluttuarnerit tamakku atuakkani najoqqutaralugit misileqattaarlugit. Pikkorissortagut aggertillugit, misiligarlugit, qanoq ajornakusoortigineri paasiniarlugit. Taakku najoqqutaralugit pointit qanoq annertutigissappat, aalajangersorlugit tamakku. Pisariusoorujussuupput. Ja. Tassa soorlu aaqqissuisut aatsaannguaq oqallattaasut kingulleq tikikkiartorpoq. Kingulleq tikikkiartortoq. Apuunniariarpat KNR 1-iminngaanniit KNR 2-mut aallakaatitsinerput nuussavarput. Taamaattumik isiginnaartut malinnaasullu suli malinnaarusukkunik kingulleq apuuttoq apuunniariarpat. Tassalu Angaju Geisler, Ilulissat. Angaju Geisler apuunniariarpat KNR 1-imiit KNR 2-mut nuukkumaarpugut. Nummer 4-nngussalluni. Tassa inuusuttuuqi nukarlerni 15 17 ukiulinni apuuttussaq kingulleq Angaju Geisler Ilulissat 95-imi normulik apuulluinnalerpoq. Tassa nummer 4-nngussaaq. Taamaasillunilu immaqa siullerpaamik aatsaat taama isorartutigisumut paarnini naammassissavaa. Torrak. Apuukkaluttuarpoq atorsimallugit 3 tiimit 3 minutsit. Aap, tassa 3 tiimit 3 minutsit atorlugit apuuppoq. Angaju Geisler Ilulissaninngaanneersoq nummer 4-lluni. Pikkoreqaaq. Pikkoreqaaq. Tunniutiinnarnani. Tassa KNR 1-imiit KNR 2-mut nuuttussanngussaagut.